Bol le sa i au le diu. Eihol nau vangam em nom chu. I chenna ding u ahi. Chenna in nom eigot peh ui. Tonsot a chul talou ding, amen. Vangam i lhun ding u le. Iti kipa thanom a um tadem. Jesu i mu ding le. Gal sol a sa i au le diu. Hallelujah. Imava toh man koisa um. Manou te kipa man chu. Tohgimna i chai teng amen. Loupi tah chu i mu ding. Vangam i lhun ding u le. Amen. Iti kipa thanom a um tadem. Jesu i mu ding le. Gal sol a sa i au le diu. Song mantam kotpi a hon te. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho i nom le diu. Amen. Chungvan tolpi a i chen diu. Hallelujah. Vangam i lhun ding u le. Iti kipa thanom a um tadem. Jesu i mu ding le. Gal sol a sa i au le diu. Hallelujah. Mipi ho ding khom tau hite. Huhhingpu ngailutna kahe. La dei lhen ahi chi. Ngailutna kidang tah chu ahi. Vana konin ahung kumlha. Ei ngailut le ei khoto hinte. Ei ngailut le ei khoto hinte. Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Pakai ahung kumlha. Ngailut khen louvin. Cross sunga athi ei huhhingna. Athohna le athi sose. Alim le thinga athi kahe. Hijongle ningkom khat beh a ei kithopi le alal kiseina. Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Amen. Pakai ahung kum lhan. Ngailut khen louvin, cross sunga athi eihuhhing nan. Van chondan thusim kahetai. Jesu miten amu diu ahi. Hijongle vana mun kei dia. Sem le phasa dima gon hinam? Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Pakai ahung kum lhan ngailut khen louvin. Cross sunga athi eihuhhing nan. Pakai kadoh nei donbut in. Naheng louva koi kom jon tange. Lhagao Theng in neiseipeh in. Kei dia van le huhhingpa um chu. Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Pakai ahung kum lhan ngailut khen louvin. Cross sunga athi eihuhhing nan. Huhhingpu ngailutna kahe. Ngailutna kidang tah chu ahi. Amen. Vana konin ahung kum lhan. Eingailut le eikhoto hinte. Eingailut le eikhoto hinte. Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Pakai ahung kum lhan ngailut khen louvin. Cross sunga athi eihuhhing nan. Athohna le athi sose. Alim le thinga athi kahe. Hijongle ningkom khat beh a eithopi le alal kiseina. Henge, heng kei din, kei din. Henge, heng kei din. Pakai ahung kum lhan ngailut khen louvin. Cross sunga athi eihuhhing nan. Hallelujah. Pakai aphai. phat jousen. Mipi ho jouse, chule online a hung pang ho jouse, bonchauvin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah uve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Tuni kimanchahna diu chomcha iphongdoh ing kating. Taona ilamkaipeh diu hi, tunia hi Reverend Seiboi Shillong hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa ding hi Nu Hesi, Nu Kikim, Pa Khukhup, GMFDI. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi lasa ding ahin. Chule hin Nu Hesi le Pa Khukhup B, GMFDI amanin Pathen vahchoi la ahin sah masat lhon ding ahin. Taona lamkaipan ahin kou dinga ina kikhet diuvin Nu Kikim hi ina kikhet diu ahi. Chuti hintin Bible chang khat le ni hin simdoh inge. Deuteronomy bung 11 chang 26 ma pat 28 chan sim inge. Ven, tuni hin keiman nangho masanga phattheina jong gaosapna jong kakoipeh cheh uve. Tunia keiman nangho kathupeh Pakai na Pathen u thupeh chengse chu nanit uva, athua nanun uva ahile, phatthei chan nahintin, amavang tuni nikhoa keiman nangho kathupeh Pakai na Pathen u thupeh chengse hi ngailouva, hichea kona hi nakihei mang uva, nahettoh lou uva, Pathen lim kisemthu ho nung nakihei uva ahile, nangho dinga gaosapna chan khah lo diu ahije. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Tuna Pathen in athupeh chu, lhagao mei tia mitlhi senga itao diu le, ilhagao pum, eiho nam pumpiu lhagao huhdoh a um theina ding hi Pathen in eithupeh nau ahin. Tuna Lhagao Theng thuphon tahsan louva, demna laiya taitomna lai ho sengse hi, hiche hinna kilhen lou ho chu hidiu ahi. Chuhintin Pathen thu theng simnau phatthei bohpeh u henlang. Ina taokhom diu ahijeh in, Evangelist teni ahin, chule Golhang Nek Robert amaho cheng jong Pathen henga lunggil tah in taona naneipeh kit u hite. Amaho jong mihem ahiuvin lhadai thei, ahiloule lungthase thei, lunghang thei, lungnommo thei jong ahiuve. Amaho jong Pathen damna peh uva. Adeh deh a Evangelist teni hi jan sot tahtah kitou, amani imu theilouva tahi kitou ji hi, amani atahsan a lal mama jengin, ima bol thei le kinei pon cha kageldoh khat chu, mipite ho, hung kikhom mipi ho hin taona ageldoh ute kati chu, a imut theina lhon dingin na, nomtah a choldo hon a, jingkah tengle thahat tah a damsel a hung jingtho theina din, ama imut thei hon a, Pathen in damsel a imutsah thei hon na dingin taona naneipeh kit u hite. Anina chun, tuchung Central Service result hung a uva chun eiho, ichate, inaote ho tampin lolhinna neiyin ikipah mama jeng uvin. Igalmite ho vang chu alunglhai hih beh uvin na. Alamkai pauvin gamtin asei e. Hijongle Pathen thutep athon lou, akiphotchenna ahi. Ajeh chu laimun ka-o ja a tahsan kachate ho, namelmateu chate thepna le chihna ho jong nangho kapeh diu ahi ti, nangho chate kapeh diu ahi ti na. Hiche chu atah langin Pathen in athutep eimolsopeh jal in Pathen nathangvah diu ahi. Chule gache a exam gatou man talou hung kinungle jong tampi ana um chu na. Amaho jong Pathen in abana phat pha, phat hoi anpeh uva, lolhin anei theina diu le, ichate ho Pathen in athutep banga lolhinna sangtah tah anei theina diu jong taona naneipeh kit u hite. Chuteng le inam sung uva hin Pathen lhacha ho hihen lang, nam lamkai ho hihen lang, CSO lamkai jat chom chom hijongle, mi pengthah angai tai na. Mi pengthah lou hon lamkai mopohna nei tengle, Pathen lunglhainan inam sung u hi achetuh thei pon. Hijeh chun inam lamkai diu hihen lang, chule Pathen lhacha a mopohna nei ding hihen lang, CSO lamkai ipi jong inam sung uva lamkai luboh ding ho, panmun len man ding ho hi mi pengthah ahina din Pathen henga tao ute. Hichenga ti chun taona nanei u hitin, chule tu le tu a gal dinmun a, inam mite ho, chule inam gollhang ho galsat jing lai Burma gam a, amaho jong taona nageldoh kit u hitin, genthei hahsatna thu a galjam ho inam mite ding jong Pathen henga taona nei u hitin. Hichenga ti chun tao u hitin, itao chainau, achaina kin. Amen. Bol tange. Hallelujah. Amen. Pakai, kakipah uve. Nei ngansenau banga ni 700 le ni 85 chan nang sunga tao thei a, thanom tah le ngailutna nei tah a hung pang thei a mi hijat nei puikhom uva. Online a jong Pakai, nachate tampin dangchah giu le ngailutna nei tah a hung pang jing thei a nakoi ho jal in jong nang kathangvah uve. Tu jingkah a nahenga kataonau kathumna ho jouse, keiho gel sanga hoijo phajo phattheiboh peh diuvin, hatchungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu minin kahung tao uve. Kipa umin. Jan hia ngailut kibukim lou ho camp ding nikho chu date 15 kana ti chu, kana hetkhel ahin, date 17, November 17 le 18 hi lhunkim hiding ahin. Hiche jong hi insun tin le eiho changval in jong taona ana geldoh jing u hitin, kipa um tah khat chu nu le pa te hon hiche camp a dinga ngailut kibukim lou ho camp a dinga khohsahna jal le alolhin theina dinga sum le pai, jo khamkham a hung pang jong mi aumin, hijeh chun apang nom chan chu kot ahi, hon ahi jingin, eiho ipan lou uva ahile ngailut kibukim lou camp chu sum le pai hi government a kon ahilou le muntina kithopina kimu jong ahilou jeh chun na, eiho abangin gel u hite ti chu Pakai mina ikitepnau hintin, ihung kicheisah in nagel uvin nate, keiman kalunggel le Pathen anga vana, tohga inei theina diuva joh chu kagel khoh jal a kahin sei hintin, lungin nagel jing utin, taonan jong ana jui jing ute ti chu ikitepnau ahi. Tun Pathen vahchoi lasa dingin akhatna Nu Hesi hung masan tin, anina hi Golhang, Pa Khukhu BGMFTI. Amanin Pathen vahchoi la asah chai tengle program ban ichal diu ahi. Kei jong kanu damlou jeh in phat ichan ham khat hi taona kahung jao thei ahin, hijongle evangelist teni koma kahin pui jeh in, taona kamansah jeh in, phone a jong kataosah jeh in, Pathen jal in adamdom tah jeh in, amani chunga kakipah in, amani jal in Pathen kahin thangvah e. Pathen vahchoi la kahin sah ding chu ahile, Hepa in asem, Pathen thilsem kidang ti hi kahin sah ding ahi. seng lou, iti na khai khom a. Jan teng pacha hoitah chu, jingkah teng khat cheh na houpi. Na thilsem akidang e, O Pakai. Loupi pen Pathen vannoi leiset pumpi hi bang le, ding sa jong na sem e. Kum khat sung phalbi nipi, chule chapang na sem e. Chithei ga chang ga hin tui na sem e. Loupi pen, O Hepa, vana asi sing seng lou, iti na khai khom a. Jan teng pacha hoitah chu, jingkah teng khat cheh na houpi. Na thilsem akidang e, O Pakai. Na thilsem akidang e, O Pakai. Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tahen. Hello. Masan phat pha damna eipeu Pathen thangvahna ipe masauvin, kakipah e, kei jong tuni Pathen vahchoi thei dinga Pathen damna eipeh jin, Pathen thangvahna kape masa kit in, tuni Pathen vahchoi dinga kahin sah ding chu ahile, Lui kama nel simsen lou ti chu Pathen vahchoi dingin ana sakhom ute. Hello. Hello. Hello, hello. Jordan luipiu gal hi keikhom teng le, hahsate loupia imu ding u. Luipi kam a nel simsen lou bang ding, Jesu ve nom kidang tah hi ding. Lui kam a nel simsen lou ja hi ding. Lui kam a nel simsen lou bang ding. Ve nom kidang hi ding. Hahsate imu diu chu. Luipi kam a nel simsen lou ja hi ding. Leiset til a pat a hahsate chu themna lungdonna nei talou vin. Van gam nom a ikimuto khom ding. Hichu ve nom kidang tah hi ding. Lui kam a nel simsen lou ja hi ding. Lui kam a nel simsen lou bang ding. Venom kidang hiding, hatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou ja hiding. Chu luipi hoi kama iding teng u. In thinglhin damnoiya i um ding. Canaan gam nom lam chu galdo jing a, hichu venom kidang tahiding. Lui kama nel simsen lou ja hiding. Lui kama nel simsen lou bang ding. Venom kidang hiding, hatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou ja hiding. Eihuhhing pau le a loupina chu kichim tah a imu ding ule, leng in gam jousea vai ahom ding chu, hichu venom kidang tahiding. Lui kama nel simsen lou ja hiding. Lui kama nel simsen lou bang ding. Venom kidang hiding, hatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou ja hiding. Venom kidang hiding, hatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou ja hiding. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, Nu Hesi le Pa Khukhup a konin, Pathen vahchoi la ngai tah tah ingailhauvin, amani jong Pathen phatthei boh intin, amani jalin Pathen thangvah uve. Tun, taona lamkai a eipanpeh diu Reverend Seiboi, aman phat achaichan eilahpeh diuvin Pathen phattheibohna chang pumin, ama phat napeh taute, Nu Kikim jong ama khut a kahin koi ding ahitai. Masapen in damna le phat pha eipeuva, tunia jong ama angtheng sung bel thei dinga, guchan jong aguh a, aphet vanga aguh mang thei lou. Tunia itaonau Pathen in iphat manchah ho, ilunggel, ingaito, isuhto uva, chulai muna Pathen vahchoi a ihung na ho banjom thei a Pathen phat pha eipeh jeh uvin, amasan Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia chulai muna hung kalsong khom ho ahin, online a ho hijongle ibonchauvin i Pakai Jesu Christa minin lemna chibai kahin bol uve. Ihampha mama jeng uvin, Pathen in imailama ihung vil kit na diu nikho ho jong galdot jingin um thei in um tauvin. Hiche ho toh lhona chu Pathen in tunia taona a igeldoh ding u le seidoh ding le ngaikhom dinga eideisah ho, taona toh ipi ti lamdol a hung kiman diu ham, ti ho hi chomcha cha a hung kiman diu hin tin. Atahsan te le atahsan lou te hi akikikhih mama tan. Tahsan ten Pathen o ingah jing uvin. Ingah jing u hilou, akingah lel jingin. Vei 50 val ingah Pathen a kon mong mong in jong a o ija tauvin. Ahivang hin akichim pon. Abana ithanom cheh, ithanom cheh, ithanom cheh cheh jengin. Alangkhat a tahsan lou te hon nuisat hon, ahilou va ahile, ipi ti sei dam, a value hi ahe himhim thei pouvin. Ikikhih mong mong tauvin ahi. Achom lama sei dingin na. Sunday ni teng le Pathen in ipi eiseipeh diu ham tia hi tuna jong ilungthim idoh u ahi na. Tahsan lou ho hin eithei chim di dan dan hi kaga gel a ahile. Ipi lom lom ho mangthah doh hen lang kichai doh le ti diu ahi. Eiho hin la, kaphon ding, kabol ding chan kabol chai tan. Antia in dalhah diu nikho igel a ahile, kihom tho ahi na. Gel a ahile, Pathen alungset mite ho tahsa lhagao a eingailu uvin. Eihon jong Pathen ingai mong mong uve ti pa hi akilanna ahi na. Ahethem lou ho dinga ba ipi a pang dam na. Eiho hi Pathen in tun vang aphaset tai hen ti ding hi kagel a ahile. Idam sung jong ti da hen lang. Iteh kon gei in hung hung nalai le kiti nalai hi na. Ahinla thil jouse chu Pathen khut a um ahin, Pathen homtho dan u chu aloupi in. Hitabanga ijat inam sung uva, hitabang tahsan le tahsan lou kihel lai tah uva, Matthew bung 25, chang 1 apat 13 kalungthim a hung kilang. Hilai hoipi kimu am ti ahile, nungah 10 thulem kimu chu. Nungah 10 thulem a khun abonchauvin Jesu Christa hung ding, mou neipu, mou in neipu hung ding angah soh kei uvin ahi. Ahivangin nga hon thaotwi jong akiken uvin, thaomei jong akiken uvin. Alangkhat a nga ho ma chun thaomei kiken uvin, thaotwi umlouvin, angah uvin ahi. Tunia isopi ho hin, eiho hi thaotwi kenglou a eibahsah u. Eihon jong amaho khu thaotwi kikenglou a kibahsah. Only the time will tell. Phat in bou ahin sei ding ahitai na. Ken boi jong kaha boipi tapoi. Itaopi uva Pathen in, a-o ajah uva Pathen ahin huilup lou uva ahile. Pathen o ban ajah uva, atahsan theilou uva ahile, eihon ipi ikilo dem na. Hapta masa langa, Satan hoilai a um a, hoilang ajotna, hoilai lhung ding ham, ti chomlam tah isei ho jong chu. Kah lah khat le ni chun, jat chom chom in, ahilou dan ti ho chu ahin nilkal thu hi. Chulanga tohkhompi hon ahin seiyin, kaga vet ahile, kahin mu in. Ken ama jong kahe khapon, aman jong kei jong eihe khapon. Kathuseina dang jong hi ani ja kha khal lou maithei, kei jong ama hi kahet kha mi jong ahipoi. Ahinla, hiche laiya kidin jeh a chu dih ham dihlou ham ti chu khol behseh la, tuti mo attack jeng ahi. Attack jong chu abol kha thei hin lungset um dan chu. A video akinui mong le avangphan, akinui mong lou le jachat um in na. Hichu hun la khuti um jeng ding ahin. Tuna jong ni ngai ding hin na. Kipa um e, alam khat a sei dingin. Alam kit khat a chu baiya la hoilai la che ahile, o, akinil banga, buphul mephul kibanga, kho hephalou beh a, hinkho mang jong adimset kit in na. Igel gel ahile, ihin nil ji ho joh hi kipapi le um kasah ji. Ahoi chi jongle ani vet jiu ahi na. Hia chu ipi henlang hijongle leiset ahi. Leiset chu hiti ding mong chu ahi. Tuna latest thuphon a jong Pathen in ahin seichai sa ahitai. Mihem jat chom chom a kiselal ding mong ahi. Ahivanga Pathen thupeh nit hon, nikhat teng le kakitep nei pi thon kha um am, ti chu la. Noah thu ahin pha in, Mosi thu ahin pha in, Abraham thu ahin pha in, na, Elijah thu ahin pha in. Amaho anga kakitep nei pi thon um kha am, ati a. Ipu pau ahin kou chu le na. Tukah sunga kahin thutepna, kathupeh ipi athon um kha am ati chu. Hepoi, imacha thon poi ti chu na. Hitobang chu ahin. Noah khanga jong kum 100 kum 20 kong ana suiyin, akong sui chu Pathen in ahahsat dan dan ding chu ti chu na, tuchung thuphon chu hoitah in ve leu chun. Ahivanga Pathen in a-o, Pathen o ajah chu atahsan jeh a chu hahsatna jouse kum 100 kum 20 kong sui kiti chu kagel lai le hahsa mong mong hi na. Tulai banga machine a ana um beh hihen, gom beh um hihen, hile pha ding hi na. Ana um lou lai ding hin ipi le ipi suhtoh a kum 120 mong mong kisui a. Ahicha go jong amu kha lou ahin, tuisang jong hung len dih dih ti jong um lou ahin, nisa, nichang sa, plus miten, o, Noah mingol, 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 mingol tia agadei, pong kit nalai ho. Hiche jouse chu athoh in ahivang kathutep alhung thotho ve ti chu. Alhun nin vang ama le insung mite konga Pathen in hinna, huhhingna ape ti chu. Tuna jong ithusei lasah ho hi, Noah kong sui lai banga nuisat ho a kium ahi. Ahivang hiche lai kitempa le adem ho hi ding jou khom ding hinam. Kei vang jong thuphong pa toh kitoh tauvin te kati, imacha kasei nom pon. Jan lhang chu ipi ipi seiya hidam ti hong chu kagel ji nan, ahivangin thuphong pa hi Satan, ahiloule lhagao lhem ahi. Ati jongle, aphongpa toh ama kitoh tauhen kati ahi na. Eihon vang Pathen ikivahchoi uva, Pathen thupeh init diu kala sei ding jong kahet lou ahi na. Hiche chu ahin. Mi tampin separate administration in eidalhah diu hitam, chulai a thuphong in la, kapehsa khu che tin, gui la gui lhung deh pon. Gal la kichai tai tin, phai sunga la iche thei pon, amaho la hung thei pouvin, atiuvin. Asuhtoh got u le, suhtoh got le khun pha ding ahin, eiho demna in asei uvin ahile. Akitoh thei mong mong pon na. Eihon separate administration kibuipi talou ahi. Apethei pa lungjoh kihol ahi. Kon apethei ham ti hi abuipi hi lhom ahi. Eihon apethei pa joh Pakai ipi ham kiti ahi na, ikikheh nau chu chu ahi. Mi tampi un gal hahsa sa in le lou jat kivo lha a, hichan hung kigei ta a. Separate administration hi ha dala dala kap ma kap ding. Hilai a khun alengpau, a president pu, i president pu. Hilai a khun aga chin, aga tao tao, ipi phachom ding ham atiu chu. Hiti khat chu tulai tahsan le tahsan lou ikikheh nau tampi hung um tan ahile, hiche chu alhangpi a iga sei thei khat u chu ahin, ahin Pathen ihamphauvin. Hiche nia ahin, tunia iga vet diuva, kahin deisah chu ahile, the angelic visitation in the biblical history. Pathen in Bible a thusim a kona vantil ten mi avilna thusim hi tunia chomcha ivet diuva kaga deilhen ahi. A topic alen mama jengin jan jingkah pung 5 gei kabuipi vangin alhom thei mong mong pon. Hijongle chomcha a athum akai tobanga iga sei masa nom u chu, Pathen in mihem hi ahin sem tan. Alim melpoh a asem ahi vang chun Pathen in lhagao va a-o a alungthim a ngailutna eikivoppi diuva eisem u ahin. Hiche leiset tahsa phe le vou iput laiseuva hi Pathen toh kimaito joulou. Ajeh chu Sam sung ivet le Pathen in leiset mite kami semdol kin kahe ati chu. Eiho hi tah leivui maimai a kisem ahi jeh chun Pathen toh face to face a kiloi thei dinga kisem lou ahi. Hijeh hin Pathen angailut achate hi ahin vil teng le ipi ti ahin vil ji am ti thumakai a chomcha ga vet masa nom u ahi. Hia chu leiset na kisem, aman alhagao haina hu eipeh uva, ngailutna inei uva, Pathen ilungthim ihon teng ule Pathen toh kiloi thei ji mihem a kisem chu ihiuvin. Ahinla ima thah ding phat uva Pathen hin koudoh kitna dinga chu communicate, kihoupina ding hin jat chom chom Bible thusim ivet na le aumin ahi. Hiche ho lah a chun the Lord himself, Pathen ama lhagao tah a direct a mi masa ho ana kihoupina ana umin. Vetsahna Adam kiti ho, Mosi kiti ho, Abraham kiti ho, mi masa ho chu Pathen in lam chom chom in ana houpi uvin direct a God himself. Na through dreams, manga kona, vision a kona, voice a o a kona, ahoupi loi ana umin ahi. Hiho lah a nasapen a Bible in a record chu Mosi in Sinai mol a Pathen toh aga kihou chu, Pathen hi eiho tobang banga kimaito jong akihoupi jou pon, asih lang hel khat, Pathen mai hel cha khat aga mu chu ahin. Hichu asangpen tah ahi, leiset mihem thusim a dingin. Koimacha Pathen anga amai a eiho tobang a toukhom a kihou thei chu mihem ana kium lou ahi. Mosi chu asangpen tah ahin, Pathen hoitah keicha mai jeng jong hi ana ngat ngam lou ahi na. Hichan geiya chu Pathen le mihem hi hita chu akikhehna um ahin. Ahinla Pathen in a-o in, ahoupin, amel in, amel mong mong chu hilouvin, ipi ham, Bible khu vet le, amai lang khat, asih lang ahilouva ahile, eiho tobanga face to face jong akiti vanga chu hichan chu hilou nalai ahi. Hichu asangpen tah ahi. Adang ho hi Pakai Pathen lhagao ama tah a-o a, ahilouva ahile manga ti ho chu ana hi in. Abang teng le Bible hoilai la kimu ham tile, the angels of the Lord, Pakai ama lhagao, ahile the Lord himself, Pakai ama tah akitina jong aumin. Chuteng le Pathen in hiche chu ama tah agache louva ahile athilsem ahin mangchan, athilsem ahin manchah ho chu Gabriel. Gabriel vantil ahin manchah a, Pathen amite ahoupina jong aumin. Michael vantil, gal le tol dinna uva Michael vantil mite anga gakilah a, hichea kon ahoupina jong aumin. Chuteng le unnamed angels. Pathen vantil te toh kihou ahivang koi pen vantil ham ti Bible a amin kijih lou mun tampi jong akimun ahi. Hiche chu Pathen le mihemte ho akihou theina jat khat achom lama iga seiu ahi na. Ahile hiche ho lah a chu tu chunga eiho a ihung vil pau hi isei nom jeh uva chu introduction tobanga achom lam lama kahin sei ahi na. Hethei uva. Hijeh a chu, hiche Pathen lam chom chom, manga loi, vision a loi, direct a voice a loi, vantil jat chom chom ahin mana, Pathen in message, messenger, thusam a ahin ngansi loi aumin ahi. Hiche ho lah a chu chomcha iga vet nom chu the angelic visitation in biblical history, in the history of the Bible. Bible thusima angelic, vantil te ho mangcha Pathen in ipi ipi ti natoh am ti chu hi isei nom u chu. Hilai lah a chun chomcha ilhe khan nom kit u chu angelic vantil te ho lah a jong chu Gabriel a chu iga sei nom joh u ahi na. Kahin sei banga chu alen alen thei hin, neocha cha in lhen khan u ahi na. Hia chu Pathen in Gabriel kiti vantil ahin man teng le ipi dinga aman ham ti hi ga ve leu hen. Gabriel ministry. Gabriel in Pathen angansena ministry chu ipi ham tile, it's about the revelation of God redemptive plan. Gabriel kingansena, Gabriel Bible a hung kiminphah poupou va Gabriel in mi agavil a, thu agaseipeh teng le ama thildang, thildang a akingansena aumpon. God redemptive plan of salvation. Ahilouva ahile, Pathen in mi ahuhhingna ding. Ama ministry kipe chu, Pathen in mihemte ahuhhingna ding plan a kinganse chu Gabriel vantil ahi. Hithei tam? Hia chu ama chun Gabriel brings the word of God. Pathen thu hi Gabriel in ahin poh jia, ipi ding, a purpose ipi ham tile, to prepare the people of God. Pathen in aseisah nomte lungthim gongtuh dinga hi Gabriel hin Pathen thu ahin poh ji ahi. Tu chunga jong Gabriel hung masa teitei. Gabriel hung poupou le Bible thusim ani ve leu hen. Pathen thu ahin poh ji, ahin poh thu hi ipi dinga ahin poh, a purpose ipi dinga ahin poh ham tile to prepare the heart of the people. Pathen in aseisah nomte lungthim kigontup theina dinga thupoa pang ahi. For His Spirit, for the Spirit of God. Pathen ahung teng le, Pathen tahtah in thu ahin sei ding teng le, alungthim pumpi uva Pathen na atoh theina ding ahi ti chu. Tu chunga jong, jan hi Evangelist pun jong phabep khat ahin sei tan, Evangelist Mangboi in phabep khat ahin sei tan. Nikhat ni chulai a vantil hung ni a chun, Gabriel vantil hung ni a chun, kei jong nivei hi katohkhah nalai ahin, adang atamjo hi mipi lah a hung kiphong pa chu ahile mipi a ding hitan, thil chom ahin. Gabriel vantil thusem a hung teng ngai lehen, ijat um a um ahin, a environment chu kikhel jeng ahi, apao poh thei jong kium lou ahi. Thipchet a hi kium ahin, environment kikhel jeng ahi. Pathen in Friday hapta masa langa kei jong eihin kou a chun environment akikhel jengin, kahung lutna a kon chun ka feel pai tan na. Pathen Lhagao Theng in aumpina, ahung vilna kiti chu iga tohkhah le ajat chom jengin. Tu chunga jong chulai hin Gabriel vantil hung e, thuphon um e tin, in neipu in hin kouvin kaga lut tan. Mi tampi kana um uvin. Hichea chun Gabriel vantil in keiho jouse counseling eibol uvin. Alung aloupin ideiseina thei jong ahipon. Isung ile amoncha Pathen ahet ahi jeh chun. Ahin sei chu ingai a ahile, kikholel um mama jengin. Thu ahin sei tan, asei tampi lah a chun, ipi sei ham tile, tuna nahon ipi koi nakilhen diu ham? Thudoh ahi. Hiche laiya Pathen in, o, ahung vilna thu hi natahsan uva, napom uva, najui uva, nachepi diu ham? Pam langa mite hon agel angaito ahin sei nandehna ho thu khu joh ho nalah a natahsan diu ham? Kilhen uvin ti. Aban kit a chun, nangho nam sese a kiphong jing thei dinga nei ngaito u ham? Jat dang nam dangte koma jong kiphong mo a nei ngaito u ham? Tuna kahin thusei hi Pathen in seiyin ti chacha kaseidoh, keima una kasei imacha umpoi tin. Keiho le eiho jouse gel a chu Pathen in leiset kisem masanga kona kavil ding plan umsa ahi ati jeh a chu, jat dang nam dangte chunga chelou ding ham tia hi ilunggel a hi grant na ilah kom um ahi. Non nalah, nalah lou kahepoi, ken vang chun hijong chu kana gel man ahi. Pathen chensei a pat vang chu kei kadin jou lou ahi. Kakikhol len. Kaloi dang ho jong chu keima hina chin kikholna kinei tan. Pakai, nang kalhen diu ahitai, ti chu ahi. Non leiset thu chihna le thil dang dang ho toh namehbeh uvin, ahin ti kit tan ahile. Hiche phat laitah a thu asei chu kei le Doctor Hegin kahi. Bench khat a katou khom lhonin. Thuphon hung kichai a chun kaloi hon, hiche ahin sei chu nangni bou kahin ve ve ati. Kaloi ho chun gel a hile tuna vang Pathen amani hi doctor teni abol cha ahitai ti chu ahitan. Kei jong chu kikhol mama jingin. Pakai, i Pakai Jesu Christa le seijuiten jan an jon aneh uva, nangho lah a eipedoh diu khat aume ti chu kageldoh ahi chu. Pakai, aseikhel chu kei kahim ti hi kalungthim a kadoh jing. Kama gasohdoh ding chu lala, kisohdoh ngap chalou na. Ahilou vaile ama joh chu kisulunghang khan ti kiti kit. Hiti henlang Pakai, kei kahi kha am ti ding chu Pathen vang chu ijat vem kadoh man ahi. Kaloi le pai ho jong adoh ding katahsan in na. Kidang e, kidang e na. Hijeh chun tuna vang mi tampin cha kigel lhah chu. Tuna nakigel lha tauvin, nangma lheng tange Pakai kanti phat chun Pathen aban ahin tol tan na. Amite suchah lou le sutheng louvin Pathen in phatthei boh ngai poi anti. Mi tampi vang chun chulai thu kiphong khu, nuijat hon nei henlang hijongle, hiche nia vang chu kei kakigel lhah ahi na. Totna thu ahipoi ti chu ahi. Koi tabang online henlang offline hijongle, hiche hi lhagao gilou, lhagao chavei ti um ahile hung hen kati. Pathen jong ti dau te Gabriel vantil toh hung kimu phot phot hen kati. Hia chu, keiho jousen jong Pakai, tuni nang kalheng tauve, ti chu ahi. Tuna itaona point diuva number 1 a, isei nom u chu, kalaicha nagin Pathen nang nasumil ponge ti pa ahi. Chuni chu kakigel lhah na ahi. Hijeh chun Pakai, kei vang kalaicha nagin nasumil ponge ti chu Pathen koma kitep. Hia chu tuna jong Pathen in abuipi hi chulai a atahsan ho, atahsan eiho ahiuvin. Gabriel in Sunday nia Pathen aman eihung vil diu, ikigotna thei diuva hapta khat eipeh u ahi. Tuna nang nadinmun hoilai ham? Kei kadinmun hoilai ham? Pam langa ho thusei in lah diu ham? Keima thusei in Pathen a kona hung thu hi natahsan a najui diu ham ti chu question ahi. Asei son dinga chulanga lhacha ho chu counseling eibol u ahin. Keihon kakikoi thim theiu hilou ahi. Tuna keiho masanga asei chu sei son dinga Pathen in eingansei u hi a chu kahin sei son u ahi. Tuna nang hoilanga nadin dem? Joshua in asei banga chu, hiche ni vang chun kakigel lhahna chu thil dang aumpon, Pakai, kei vang kalaicha nageiya kasumil lou le ti. Hijeh a chu God bring, Gabriel brings the word of God to prepare the heart of the people. Pathen aman oja dinga adeisah te lungthim gongto dinga hi Gabriel hung kisol ahi. Tu chunga aban, aban a thu cheh cheh toh lhona, tilai a thusep a hung ahile. Hiche ni le, hiche Pathen in nangho dinga kipana thupha asei ding, pung hijat jat le ati a, a information tam behseh lou ahi. Tu khatvei nivei sunga vang hin Pathen hin jat chom beh in, in vil kit tauvin. Na, hijeh a chu tuna iseidoh nom u chu, Gabriel kiti hin Sunday nia Pathen in ahin poh ding hung lhun masanga ilungthim u hi prepare abol ahi. Natahsan na hoilai ham ti ahi. Itahsanna dungjuiya hi Pathen in eidonbut jiu ahin. Hia chu mi tampin Sunday ni le Pathen in ipi eiseipeh dem tin ingah lal louvin na. Lamkhat a kei vang kangah lal lou ahi. Kabuipi lou hi. Pathen in ipi ahin sei ding kabuipi lou chu. Ahivang thil khat kabuipi um ahi. Kabuipi chu ipi ham ti ahile, Pathen in ipi aseipeh thei ihi joh diu ham ti hi kabuipi ahi. Ihen uva. Pathen in ipi aseipi thei nam, ilungthim u hi ready ding hitam ti joh hi kabuipi ahi. Ilungthim u dungjuiya Pathen in abanbana eipui u ahin. Pathen in thupha thungai amo seisei ding hilou hi. Ilungthim u tahsanna alet le ikigot dungjui uva Pathen in eipui uva thu sei ding ahi. Na. Ama thusei ding chu imo ngalal diu ahipon, tuna jong hi Pakai mina ikipeh theng diu chu Pathen eideisah u ahi. Pathen in ipi aseipeh thei nam ihi joh diu ham ti hi tuna ikikhol diuva eideisah u ahi na. Point nina a chu Gabriel kiti hin thu ahin sei ding tenga ahile ipi um am ti ahile, always marks a divine turning point ati chu sapten na. Gabriel kiti hin thu ahin sei tenga ahile always hiche athuseina a anungjui le hetthei chu ipi ham tile a divine turning point. Pathen in akigotna chombeh a kona alehei a, Pathen deilanga Pathen apui teitei ahi ti chu. Gabriel thusei ja ho chu alungthim u hoilang khat ngai jongle pat ahin lehei a, divine turning point, Pathen deilam lunga aheilut teitei ahi ti chu. Tuna Gabriel in tarik hijat ni le Sunday le hiche ati itahsan uva ahile, hiche chun ilungthim u hi mi adang toh banglou a ahin hei ding ahi ti chu, divine turning point ti chu. Vetsahna dinga chun, hiche masanga chun, Bible a hin mun tampi a hin, ajuia kahin sei banga, vantil te in mihem ho agavilna masa aumin. Ahinla Gabriel vantil tia kiminphahna khalkhal hi Bible a mun li bou a um e. Old Testament mun ni, New Testament mun ni. Daniel bung 8 le bung 9 sung. New Testament a Luke bung 1 sunga khun mun ni na kimun e. Gabriel min kiphahna khalkhal hi mun li bou um e. Hichea chu ipi ham ti ahile, Daniel a chu ipi ana sei em ti ahile, prophetic message, BC 600 century, 6 BC, 6th century BC. Kum Jesu Christa hung masang kum jabi 600 masanga Pathen in Daniel themgaopa anga ana sei, ana musah thu ahitai chi. Hichea message khu ipi ham tile, the coming of the Messiah. Messiah kiti Pathen, Jesu Christa thaonu sapa chu hung ding thusim pa hi Daniel themgao anga Pathen in ana musah ahi. Hichea khun themgao tampi hin, chuteng le Pathen in ama tah in avil a, Isaiah themgao dang dang ana mang na in, khonunga Jesu Christa hung ding. Ahivang Gabriel min kiphahna chu adanga khu umlou ahi, Daniel a um ahi. Hichun ajop be nom chu ipi ham iti ahile, the coming Messiah, Messiah hung ding ahi. Ahung pa, ahung ding pa khun vannoi chonsetna kona huhhing ding ahi. The ministry of Gabriel. Na, hiche langa khu ana kipan hita chu. The history of salvation. Huhhingna thu hi ama ministry ahi. Luke sunga hoi ga vet kit na hile, bung 1 na hoi ga vet na hile, Gabriel in koi agavil lai? Koi koi vil a? Mary masanga la. Na? Zakaria. Zakaria Gabriel agavil. Na. Najinun Pathen in nataona sangin cha nahin ding tai. Ahin ding cha chu thil dang lou John na. Ama hi itoh hung kibet kit nam tile, he will prepare. Na, Pakai lampi semtuh san koi jun tia khulhang sam John Baptist na. Hiche chu asei chu. Malachi themgao a last pen hitan. Hiche hung kisai a kon hun kum 400 silent ahi. Kum 400 silent hi jouva Gabriel vantil in Zakaria koma, na, cha nanei ding hi, amin hiche nasah ding ahi, atin. Ahung peng tan, John Baptist, twilutsah John chun, Pakai lamlen semtuh san koi jun. Alampi sem jang un, Molhona tah nem ding, anem lai suhcham a dip ding ati chu. Pakai lamlen semtoh san koi in ati chu. Mihon kidang asah behseh jeng uvin. Hitia chu athusei ngai uva, chonset kisih uvin. Nalungthim kigong tauvin ti chu prepare ti chu na, a message chu. Nalungthim kigong chonset dalha uvin kisih tauvin tia, mi tampi ana kisih a baptize ana chansah ahi. Hia chu ama hi loupi tah a mite hon ana tahsan ahile, aman asei chu, kanunga hung ding pa hi akengchut khao jong sutlham hoi kahipoi ti chu. Aban kit a Gabriel in ana vil kit chu koi ham tile Mary ahi na. Mary chu ga hisap leu chun Pathen how God, divine turning point. Pathen in thil hilou beh khat aga sei a aga man teng ahile hen, kikhel ahi chu. Na, Mary dinmun chu nang ga kikoi le chun. Na, ihet chen di na. Nungah hija, aji hol um. Hiche akicheng dinga, eiho tulai paun kisi captain sa kithat sa hita, dongma nei mai mai jong hilou chu. Aji nei ding mong mong a captain sa kithat hita chu. Eiho kha, tu khang a hihen lang le, a date ki fix tina hita chu. Thil jouse kibol chai fix kita chu. Houbung jong kihet ta, minister pan jong ahet ding ta, eihon akicheng ding dinmun in kisei hen lang le. Thil jouse, kan ho jong abon a ready tina hita chu. Hiche lai tah chu ahivanga, Gabriel in hung gai jin ati, Lhagao Theng a kon a na gai ding ti chu. Koi anom um tarem na. Nopna thei himhim hilou chu. Kijumsona la, kijumsona chungnung hi chu. Ta na pao toh na hin ding ati kit hilou, Lhagao Theng a kon a na nao na vop na gai ding ahi ti chu. I gel lai le, kidang mong mong hi na, san thei dol message hi nai sai lou chu. Ahivang Gabriel natohna hi a chu, a divine turning point kati nalai chu. Pathen akikum teng ahile, ahilou beh ding khu turning, hilang chi chi khu hung turning, hung kinung hei chu. Hethei tauva meaning chu. Hi khulang chun ka ngamin jing thai a, ahilou, fix bolsa a, Pakai vantil a kon a nao na vop ding, amin Jesu kisah ding, ti ho ana sei chu. Khulang chi dinga um king ken chu, chilang ana jot chu, hung hithei chu na. Hia chu Gabriel in mi ana vil teng, counseling bol teng ahile, Pathen in ahithei lou ding, ahithei sah ji Pathen ahi na. Hijeh a chu, athumna chun, Gabriel ahung teng ahile hen. Amasa chu Gabriel ministry chu revelation and redemptive plan, Pathen in huhhingna a plan ho seiphong ding khat in seiyuvin, anina chun divine turning point. Ahilou beh ding khat jong chu, Gabriel vantil ahithei lou dinga igel ho chu, ama hung hi teng ahile chun kidang tah tah Pathen in mihemte ho hetthem theina ana peh a plan hi fulfill ji ahi. Athumna chun Pathen Lhagao thanei tah a ahung masanga Pathen thu sema hung ji ahi. Na. Before the Spirit comes in power, God's word comes in revelation. Sapte na. Before the Spirit comes in power. Pathen amatah Lhagao ahung masang. Thanei tah thu hung sei ahung masang. Teng le God's word, ti chu Gabriel in apoh Pathen thu chun ahung sei masa a, ahung hetsah masa na, ahung gontuh masa a ji ahi ti hi. Point thumna asei nom chu na. Hijeh a chu tunia jong hi, Pathen in ni sagi hiche ni ni la hung ding tia asei hi, Pathen thanei tah, Pathen ipi eiseipeh diu ham. Hiche ho khu eihon, tahsa ihina jouse le lha, Pathen tahsanna ibel uva, hinkho iman uva ahile, will be powerful ti chu. Pathen thanei tah eiho dinga, ichal hela, phatthei eiboh ji pau. Lungthim chu, ama hungna ding chu, ikigottupna thei diu ahi, ti pa chu point thumna gasei nom ahi na. Achom lama sei dingin hinlah achomin, taona langa hung lut diu talhonin. Gabriel in thu ahin poh teng le, tu chunga hi Pastor Thangneo in detail jong hemei thei intin, Gabriel vantil ijat mong mong hi eivel u tam ti hi phat khat teng le in seidoh nau nikho um ding ahi na. Pathen in eivel nau hi 50 aval tai ti chu ahin. Ama ahung sia hi Gabriel vantil thusap ahung masa ahi. Pathen Lhagao Theng ikisuh noh uva jong, chuteng le aman eivil masang uva jong, Gabriel vantil in phabep pi vei hi eiho koma athu asei ahi. 60 vel nai lam tabang hi Gabriel vantil eiho koma thu ahin poh ahitai na. Bible toh ite ding ahile chun, atahsan lou ho ding hahsa mong mong hi chu. Gabriel na vantil kahi, ati chu. Pathen in sen ti ti cha seiya hung kahi, ti pa hi Bible record a sang iva tam ahi chu. Atahsan lou ho ding vang chu hamsa mong mong ahitai na. Hiche kipanau lenpen ahi na. Bible pumpia Gabriel akiminphah na hi mun lhomcha ahi ti kahin seitan. Hiche sanga tuchung Pathen in Gabriel ahin sol pa hi tamjo hi chu. Iga gel lai le hiche a kipah uvin mi hampha nahi uve ti chu Pathen in. I hamphat na ikihetdoh ji lou ahi na. Hia chu Gabriel brings, the angel Gabriel brings God's word that prepare the heart of the people. Hijeh a chu Gabriel vantil in thu ahin poh teng le, mihem ho lungthim hi agontup masat jeh a, then God's Spirit, Pathen hung jeh a thu seiya, fill their heart. Alungthim ho chu Gabriel in agontup ma Pathen in eiho lungthim hi asuh dim e ti chu Pathen thu a. Hetouva, hiche teni hetkhen diu chu ong. Gabriel vantil ilungthim u hi prepare, kigong tauvin eitiu chu. Ni sagi sunga hiche ni le hung ding tia kigong tauvin. Tahsa lhan kisutheng uvin. Nalungthim kisutheng uvin. Taona hung kibulphu uvin. Ati chu Gabriel vantil natoh ahi. Pathen in ahin phon ding teng le God Spirit fills the heart. Ilungthim u hi Pathen in athu a, angailutna asuh dim ahi. Hiche chu tu chunga Pathen in eivilna aloupi khat chu iga sei u ahi na. Then, a result chu ipi ham tile, eiho a ja ho dinga chu transformation, kikhelna um ahi ti chu. Pathen thu ijah jeh uva ikikhel diu ahi ti chu. Ikikhel tau hile le na. Pathen in vana namin u kijihlut tai. Kanam lhen mite nahi tauve. Nangho atahsan ho jal in ken na katoh ding ahitai. Atia vei 50 val Pathen in na atoh a hung kiphong hita chu. Ikikhel u chu, ilasah u jong kikhel ta, itahsan u jong kikhel ta, Pathen a ikinepna jong kikhel ta, lungmon inei ho jong kikhel ahitai na. Hijeh chun taona gol khat in ana mang u hitin, tunia tutua itaona diuva iga deisah u chu ipi ham iti ahile, vantil, Gabriel vantil ahin sol a ilungthim u prepare bol dinga ahin sol ahi talhonin, Pakai, tin Pathen henga eiho le eiho jong na. Tunin vannoi leiset jat chom chom sei henlang hijongle Pakai, tunin vang kalaicha geiya nang kasuhmil u ding iti diu ahi. Mi tampin eikihilnau, hiche Bible pam ahin, Bible toh kitoh tapoi atiu ahin. Bible ipaimang naisai pouvin. Bible a hung kiphongpa in aphon jom jom joh ahi. Aphon jom jom joh ahin. Atahsan theilou hon Revelation a kichai tai atiu ahin. Tuna eiho dinga igel diu a thupi pen tah chu hiche lai hung kiphongpa hi koi ham ti chu ihetchen le thil jouse kichai ahitai. Satan he tilou vang tuna kikhop u hi mohseh mong mong ahi. Pathen Lhagao Theng e tiuva ahile, Pathen amatah hunga eihung houpi u ahi tia ahile, Pathen eihoupi pau Bible a Pa Pathen chu ahi jeh chun, Pathen in na deisah beh anei jeh a eihoupi nau chu Bible toh kikal lou ahi. Hichea seipa mama chu ahin, anju lang tengle second session a chu iboina ho phep khat le ni chu insei diu ahin. Tua itao diuva kadeisah pen tah chu, tunia hiche lai hung kiphongpa hi Hepa, eihon jong tuchung thuphon a chun atahsan asang som asang ja na um tauve. Ahinla kimkhat in tahsanna kichehna nei hih lai ve jong ati chu o. Pathen thugil a nakibulphu det hih lai ve ti ahi. Hijeh a chu tuna i taona diu hi Pathen thu a i kithu, i kibu phu diu chu ahi. Pathen in na atoh ding tin Gabriel ahin sol a. Gabriel kikumna jouse kiti huhhingna, lhagao mang diu huhhing uvin tina chu ahin. Jesu Christa ahung pen a asei ban jom a chu tuna lhagao a huhhing dinga eiho hi ihung kivil ahi ti pa chu i tahsan na diuva chu in sei u ahi. Hethei tauva. Hia chu Gabriel hung kisol hi, o Pathen in Mary sunga asei a Jesu Christa tahsa mu thei a hung na sujom dinga hi, tunia lhagao a, lhagao mang ho huhhing dinga, eiho thanei tah a Pathen thu dimset a, thahat tah a i kibulphu thei na diuva Gabriel ahin sol ahi, tia hi, hiche tahsanna chu i nei diuva tuna i ga sei u ahi na. I bonchan ding u hitin, i taona point kan sei ding, kan sim chai chai teng le i bonchauva Pathen anga i tao diu ahi. Tunia sopi le naote ho, Pathen in 50 vei val i hung vil tauvin, Gabriel vantil in thu ahin sei tan. Hiche lai Pathen natoh thil kidang tampi i mu tauvin. Nangma na lungthim a koi na koi ding ham? Pathen 26, tarik 26 ni teng le nahung kiphon ding ahin, hiche hi Pakai, hichea na thusei chu kei ka lungthim ichan geiya nangma toh kiguijopna um ding ham tia hi Pathen i bel uva, eima le eima Pathen i kikhol diu ka deisah e. Ka laichan i gin Pakai, ken vang nang na sumil pong i ti diu hi i kideisah uve na. Ken ka sei pa hi ka tim ahin, no ding ka sei thei lou hi na. Ka loi ka pai dang hon sei lep jong le Pakai, ken vang Gabriel thupeh le chilai a hunga ei kivil pa vang sumil ponge tia Pathen anga kipeh lhah diu chu i deisah u ahi na. Hiche a ding chun hoitah in eima le insung mite hiche nikho a dinga Pathen phattheina i channa thei diuvin, hiche a ding bouseh chun taona mang u hitin, taochan kei hung pang tang kate. Pakai Pathen, hung sa ngai tam ahepa. Vo Pakai Pathen, hung sa ngai tam ahepa. Nei lungset nei ngailun teu kidang ahepa. Nang Gabriel vantil na man teng le o Pakai Pathen. Hepa, huhhingna thutah kisai a, Pakai nangin nangma thusep dingin na mangcha jin ahi. Hijeh chun Pakai Pathen, o Gabriel in Pakai tunin Hepa, keiho vei tamtah vei eihung vil tauvin Pakai. O Sunday ni pung 3 teng le hingjing Pathen hatchungnung ama angailut achate hung vilna um kit ahitai atin Pakai. Hepa, tuna jong Pakai hitobang o jathen nei koi nang kathangvah uve. Hapta khat ni 7 sunga Pakai kigonna ding nang phat nang nei peh. Tunin Pakai, midangte thusei kaloupisah ding u ham, nangma thusei kaloupisah ding u ham? Kei le ka insung miten damna hinkho malama Pakai neipui jin lang, nangma thu hi Pakai, o, lungthim dimset a filled with the Holy Spirit, nangma lhagao dimset a Pakai, nangma thua kakibulphu theina ding. Hepa, O Pakai Pathen, hung jing ngai tame. Hepa, tunin kei le ka insung mite, atahsan ho jouse lungthim sunga Pakai nangin thu hin sei in Hepa. Tuna nanga dinga hi Pakai, Hepa, bol thu thei jong ahipoi. Hepa, o Gabriel vantil in Pakai avil a, o Pakai Pathen, hitobanga Pakai Hepa, athon ipi um kham, imacha athon um khapoi Hepa. Hitobanga chu Pakai, nangin o Pakai Pathen, navil Hepa. Hijeh chun Pakai, hiche a ding hin o, kalungthim hin Pakai, Pakai. Hijeh chun Pakai Pathen, He Pa, huhhingna loupi chu nahsah lou Pakai Pathen. Hijeh chun nangin kavah. Pakai ka Pathen, nang toh kiloi thei jal le nam a nang neisem uva, Gabriel toh kiloi thei, nangma o toh kiloi thei a Pakai neisem uva, kalhasam nikho jongle nangma suhjang chang nam kahiuva He Pa. Kalungthim uva, polam thil lunggel ngaito kanei teng u jongle eidalha louva, eisem jang uva, eivil jiuva, eisujang jiu Pathen. Hatchungnung Pathen, nang kanei jin, nang kathangvah uve He Pa. Tunia jong Pakai, Sunday ni tengle nangma vil kachan theina diuva hin Pakai, Gabriel in nalhachate ho, hitichun Pakai, tunia koi joh nalhen ding u ham, natin Pakai, nangma kilhen tauvinge katiuvin Pakai. Hiche ho seison dinga jong Pakai, tunia hun chomcha kahin mankhom, kadei banga kataonau, tunia keiho hung kikhom jouse ahin, keima insung cheh hin Pakai, kapu Joshua, tunin kilhen jeng uvin, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol ding tia kigel lhah banga Pakai, tuna lungthima keima cheh le ka insung uva Pakai kigotna nei thei dinga kathumnau neisanpeh in tina Jesu mina katao ahi. Amen. Tuin Nu Kikim in Pathen vahchoina la hin san tin, ahin sah chai tengle avel nina taona chu achaina hung hitan tin, aban ichal kit diu ahi. Mipi ading thei thei, force vang ahipon ading thei thei dingin khutben itouna hung sot ta jeh in ama la sah sunga o. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin atepi bei ngailutna ti chun sang. Hello, hello. Hello. tepi ding umlou nei ngailutna. Tuni hi nikhat le thim ta ding. Java phatsa hoi hi hung bol inte. Situi nu jong hung kang loi ding ahi. Nei ngailutna vang sul ponte. Hibang lama ngailut kachan theina. Chonse thi ding kasa ei lhadam u. Lomlou ngailut neisan Pakai Jesu. Atepi ding umlou nei ngailutna. Pakai nacha neipui hoi dan hi o. Sut ding a sut tho lou, jailan tho lou. Kahina hesoh a nei ngailut dan. Ka vang a phai nacha kahi. Hibang lama ngailut kachan theina. Chonse thi ding kasa ei lhadam u. Lomlou ngailut neisan Pakai Jesu. Atepi ding umlou nei ngailutna. Atepi ding umlou nei ngailutna. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Khut khat vei ha beng ni beng kit ute. New Testament, Old Testament a Pathen in Gabriel mangcha mi ana vil lai a chun mu thei ding, lim a mu thei, ahilou vai le min a mu thei a, o a ana vil ahin. Tu lhagao khang a eiho koma hi mu thei a, hilou a, a o a ihung vil jiu. Hichu akikheh na ahin. Matthew bung 24. Chang 4 chang 5. Simin kate. Matthew 24. Chang 4 chang 5. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, hitin aseije. Koiman nangho nalhep lhah lou nadingun kicheh thei jun, ijeh inem itile mi tamtah keima minin na, keima minin hung un tin, keima Christa kahi, tiuvin tin, mi tamtah alhep lhah dingu ahi. Chulai kah chun simin kating. Pakai Jesu Christa amatah chun, ni nunung lam, lam teng le mi tampi kei mina hung diu ahi ti chu. Hiche kei mina hung diu ti toh asuhtoh a tampi hin. Hichea Jesu Christan asei hi mu thei. Kei tabang, nang tabang a mina mu thei. Kei Christa kahitai. Kei Jesu kahi tia mina mu thei a hung a claim hung bol ding um ding ahi, hicho chu kilhep lhahsah ahiuvin ati hi na. Hia chu Gabriel hung jong hi mu thei hilou ahin, lhagao a. Na, tua hung vil pa hung hi mu thei a hung hilou in lhagao hi, ahi chu lhagao khang ahi. Hia chu mi tampin hichu kan suhto uva ahile, o, chulai kipung, kei Jesu kahitai, kei napao kahitai, Pathen kahi tia sei hi. Na, adihlou ahi, ti tan, ti tan asuhto jiu ahi. Bible in chula sei hi in person visible, mu thei, kei tabang, nang tabang mu thei a hung sei ding ho aseina ahi. Tuna Pathen keima kahung tai ti hi mu thei louva lhagao a hung ahi na. Hichea mi tampin eideh u ahi. Hichu het khen diuva point khat na gasei nom ahi na. Anina a chun, Satan kiti hin, chomcha cha kan sei ding ahi. Satan kiti hin never ever claim that I am Alpha and Omega. Satan hin Bible thusim suhphet, touphet thol lang hijongle chun, Bible a hi kei Alpha, Omega kahi ti asei ngailou ahi. Tuchung thuphon a hi, na, ijat vei imu uvem. Tuchung jan ni latest a chu, keima hingjing hatchungnung na Pathen u Alpha le Omega kahi, ati chu. Satan kitin Alpha, Omega kahi ti hi asei ngailou ahi. Hichea kiphong hi Satan hiding ahile hiche asei jong asei theilou, akam a jong potdoh theilou ding. Bible hoitah study bol uva ahile ahetchen diu ahi. Hichea chu Satan ham akiphong hi Pathen ham ti chu hetchen diu ahi. Bible suhphet, touphet thol uva lang hijongle, Satan in kei Alpha, Omega kahi ti hi khatvei cha jong namu lou diu ahi. Hichu Pathen hingjing ahina akiphotchenna ahi. Athumna chun, tuchung thuphon a chun, atheng, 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 atheng kahi ti chu. Satan in atheng, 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 atheng kiti asei ngailou ahi. Akam a jong pot ngailou ahi. Bible thusim tahsan lou hoitah in nahol uvin. Jan khovah kaphit ding. Umlou ahi. Alpha Omega ti Satan asei kham kaphit khovah kei, kamu lou ahi. Hia chu the one who claim here. Chulai a hung hi Pathen hiam hilou ham ti chu kicheh. Hia chu Pathen Gabriel kicheh tauvin ati chu. Din khat ding uvin ti chu na. Hia chu lungneo thei hilou pi chu. Keima kahi ta hung ding ho aseina adihlou, Pathen dihlou ahi tia asei u ahi. Atamjo atahsan lou ahin. Na, mu thei a ahung ahile, asei u chu dih ding ahi. Tuchung thuphon latest a mun khat hin simdoh inge. Verse 68 na hin simdoh inge kati. Keiman hiche leiset kasei a kaseijui hon, keima eilhalal uvin. Ahin keiman lhamonpi ding le nalhonpi diuva keiman Lhagao Theng tuni navilpau keima kahi. Tunin keima tahsa tah in na Pathen u kahi tin hung leng, hichu alhem lhagao ahi tia nasei diu ahin. Hijong ahi, ahi. Tuna tahsa tah in hung ingting, na Pathen u kahi tin hung sei leng, alhem, lhagao lhem chu kahi ding ahi. Lhagao lhem hi nati diu ahin. Hijong kahi ding ahi ti chu mu thei in hung leng. Matthew bung 24 chang 4 chang 5 sei ta chun na. Hiche hi kitoh ahi. Mu thei a hung hilou ahi. Atheng, atheng ti chu Satan asei ngailou. Na, Alpha Omega ti chu asei ngailou chu. Bible thusim ahi. Hijeh a chu, hijong kahi ahi, kahi ding ahi ti chu. Hijeh a chu mu thei tah in hung hen lang le, ama hi alhem hi ding ahi. Ahin Pathen ama tah in ahi chu, aseijui te ana hilna hi chu, Matthew sunga hi na. Tahsa alhet laiya chu, ni nunung lam teng le hitabang um ding ahi tia ana sei chu. Pathen asuhmil lou chu. Eiho dinga kum 1000, 2000 ache vanga Pathen a dinga nikhat nini tabang chu na, jan hi athusei tabang chu Pathen a dinga. Iti suhmil ding. Hichu an reveal kit hi na. Kiche ta. Chuteng le, tuchung thuphonna ahin, verse 51 na pat a 59 na lang gei hi ivet na hile, Pathen Abraham, Mosi, Elijah, Noah ho ahin minphah chu. Amaho jouse anga Pathen kakiphong sohkei ahi. Akiphonna chun, aman seina chun, Abraham jong, na, thu hapta masa lang kana sei banga, Abraham koma Pathen a, alhagao a kilah a chu, Abraham hi information kipe masa lou chu. Hitabang hung le Pathen hiding ahi, natahsan ding tia chu koimachan information pelou. Ahivang Pathen alhagao tah a gavil a, Pathen a, asei angai jeh a chu, adalhah sanga, agalhunna, kopina mun agalhun a hi, tahsa lhagao phattheina achang joi ati. Tuchung thuhil chu na, thuphon verse 51 a pat 59 chan gei chun sim leu chun. Abraham, Mosi jong chu. Na, Mosi jong chu leng ahi ti chu. Pharaoh angsunga leng ahi. Ahivanga, Pathen in akoudoh a, amanchah a chu, Pathen in hilanga koudoh sanga loupi jo a, na, lenga umna, tenggol ho, abol theina ho le, Pathen in amanchah, Pathen thu anunna, amanchah dan chu hung kikheh ahitai na. Leng tahtah cha hung hi chu, Pathen, Mosi jong chu. Achuti lou ahile, Egypt ma chu leng chapa lhem a, ahinkho kichai ding ta chu. Tuna jong Pathen thuhil hi iman lou ahile, Pathen amin maiman Christian hijong lehon, Christian lhem a chu ikichai diu ta chu. Numei 10 na thu kan sei chu, nga ho chu alhem a kichai u ta chu. Amahon Christian hiu ahi. Angau ahi. Mosi jong chu lengcha ahi. Ava leng lhem ahi. Hiche chu nom asah nalai pa kona Pathen ahin koudoh a. Hahsatna, gentheina, kum 40 Pathen in lengcha, lengchapa prince a dinga ahin khoukhah. Nomtah Pharaoh lengpa chapa tahtah sanga Mosi thu alah joh nalai. Hiche chu ahin dalhah a, kum 40, apupa kelngoi agachin hi chu. Akoudoh doh a Pathen aman hilou ahi. Kum 40 Pharaoh angsunga hung kijil. Kum 40 gamthima apupa kelngoi agachin ahi bouve. Kum 80 akichai tai. For the last 40 years, kum 40 anei nalai chu Egypt a kona amite Canaan gam a, anipui ahi. Pathen chai seinom u chu, Pathen in, Mosi jong chu phatthei boh hilou ham. Kapatep masatna, hichea kona kamanchah ahi, ati ahi na, tuchung thuphon a chun. Lhagao thua sei dinga chu, hilaiya, Pharaoh na cha tahtah hilou, leng chapa thia thi sanga, Pathen chapa dihtah a, Pathen amite alhatdoh a, athi chu ama dia loupi jo ahi. Tuna jong eiho hin, Pathen in gentheina hahsatna tampi nathoh uve ti chu, tuchung thuphon a chu. Seiset japi tampi nathoh uve, ati chu. Hiche chu kami masa hon jong athoh ahi ati. Adam, Abraham in jong athoh in, Mosi in jong athoh in, Elijah in jong athoh e ati chu. Elijah jong chu Pathen in amanchah a Baal anga, Pathen in athusei athupeh anit jeh a chu Baal anga galjona apeh ahi. Na, hia chu tu chunga hi Elijah, Noah jong chu jun hel kan sei jep in. Noah kong kisui tan ta Pathen ama lhagao a houpi chu. Vannoi leiset mi, midangte thusei angai pon. Noah in. O Noah mingolpa atin. Hibang nichang sa a, hoilang tui sang lit ding nasei ham ngadoh tan atia. Agatai pong u ahi. Ahivangin Pathen in apeh, athupeh chu anit jingin. Nahile, lunglhah lou hila sui asui ahile, Pathen in asei chu, Noah koma kakitep nang guilhung hilou ham ti chu. Nichang asat lai phat chu ana um nai e sopite ho. Ahivang thutep tempa hi chi, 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 chi a. O, kong ijat kah in sui chai phat na, aphat hung lhin phat in. Atahsan lou jouse ana thi tan, Noah le insung mite, chuteng le Pathen in athupeh chengse gancha ho, huhhing ana um uvin ahi. Tu chunga jong nangho koma hung kitem kahi, ti chu Pathen hin. Kitem kahi, Noah anga kitem, guilhung louva nangaitom. Mose anga kitem pa Pathen chu kahi, guilhung louva nangaitom. Abraham kouva nache ding tia jou kiuva, asopi lou nao jong dalha aphung achang. Gam leiset dalha pa, kavetsahna muna chepa chu, kakoudoh sanga lhunna mun lama phatthei chang jo hilou ham. Nangho ti chu eiho a dinga asei chu la. Tuna kakitepna ipi athonkha um am, kamipa hungin ati chu. Hiche kum khat kum ni sunga hung kiphonna sunga jong um am. Tuna hiche sanga lenjo hi nikho khat tengle kakitepna thon ngailou kahi ti chu. Abraham anga kitem, Noah anga kitem, Mose anga, Elijah anga kitem pa. Koiham akitem ngam ati chu. Akitem ngam kei bouseh kahi ti chu, tu chunga thuphon chu na. Akitem ngam kei bou kahi ti chu. Hijeh a chu tuna hi, i Pathen u hi, eiho dinga kitem ngam Pathen ahi. Hijeh a chu midang ten, o, Pathen kahi ti asei khu, keima kahung tai ti khu Pathen lhem e ti jongle. Pathen in, hiche in seipeh ho, tuna approve ho sei tauvin na. Mu thei a hung ahipon, Pathen amatah aseipa mama chu hung kilhem lha ahin, hiche Bible hile, hiche Bible a asei hi sujom a, thuphong pa Pathen ahi na. Keima Abraham koupa kahi ti chu. Keima ka ti ho chu ahin man ahi. Hia chu Satan hiche ho chu aman thei lou hi. Hiche ho chu achom lama sei le divine name. Na, Pathen bouseh in exclusively. Pathen bouseh in aman thei paocheng ho, title ho ahi. Hijeh a chu chulai a kimangpa Satan hi ngei ngei le asei chai masang a lol kimeh ding ahi ti chu masa kana seisa ahi. Satan kiti chun hiche chu amin phah ngailou, Bible thusim a nave jeng lou chun, keima Alpha Omega ti aseina namu lou ding. Keima atheng kahi ti seina namu lou ding. Na, keima na Pathen u kahi ti chu asei ngailou ding ahi na. Hia chu hiche hi ilekhan them diu ahi. Hichun taona achaina dingin gol khat in mang kit u hitin. Tua, Bible chang mun khat hin sim beng kating, taona point kan sim ahile, la khat sau hitin, la lamkai hon la khat holsah nei koipeh uvin lang, isah uva itao le, tunia dia chaina hung hi ding ahi. Sam 139, chang 7 a pat hin sim ing kate. Sam 139 chang 7, na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kajam ding ham. Vana kaldoh jongleng nangma naumin, noibe gama lupna kisem jongleng nang naume. Lhaving nei jing, jingkah a pat lenging, twikhanglen mang geija galeng jongleng. Hikoma jong chu nakhut na neikaidoh a, nakhut jet lama neituhsah ding ahi nalaiye. Muthimin eijinkhuh hen, eikhu hen, kavela khovah jong jansoh hen, ti jongleng, nang din muthim jong ajingpon, jan jong sun bep ahin, muthim jong nanga din khovah bep ahi, Pathen phattheiboh hen. Pakai lhagao dalha hoiya kache ding ham. Na, Sam 24 ti khu vet kit na hile. Vannoi leiset a sunga um aboncha um ho hi Pathen thilsem ahi ti chu. Abona eiho jouse jong Pathen ahi jo, Pathen ama hi hia, ihi ahile. Kihampha ahi. Pathen thil jouse kahe, Pathen lhagao idalhah theilou ahi. Pathen lhagao dalhah, Pathen lhagao idalhah a, Pathen ilhimlhah theilou ahi ahile, Pathen dia hinkho iman chu Pathen dinga eia dia phachom jo ahi na. Ijou suhbol tobol tho hitin, ijou ha sinse hitin, alhep thul ipi bol jongle Pathen ilhimlhah theilou ahi. Ilhimlhah theilou ahile Pathen dia um chu eia dia phachom jo ahi. Pathen thil jouse neipa hi ahile, thil jouse neipa chu ama uma chu ium le chun eikihampha jo ahi na. Hia chu abel ama chu asei u hintin, taona point a iga seinom u chu hile, Pathen in tu chunga Gabriel ahin manchah hi, Gabriel ministry chu the history of salvation. Huhhingna lampi hi ahin. Tu chunga Gabriel in hung vil u hi, lhagao mang ding na tam val tauve tia hi thil dang jeh hilou ahi. Lhagao mathah ho huhdohna ding ahi. Abul a pat na Gabriel kimanna, Old Testament a amin kiphahna a kon, New Testament a ho hi isuhtoh ahile Pathen in Gabriel min kiphah a, aman ahung vilna jouse hi salvation, huhhingna thu ahin. Tu chunga jong vei 50 val Gabriel toh Pathen lhagao in ahung vilnau thil dang jeh hilou ahi. Same mission is continue. Pathen in New Testament a mission chu ahin continue uva, lhagao mang ding ho hi huhdoh uvin ti ahin. Tuna hi final a Pathen eiho hi, lhagao mang ding ho huhdoh ding. Eiho jong amang lah a ipan ahile eiho lah Pathen lang ingat diu. Insunga hin ijat inam sunga Pathen in alhagao mang ding ho huhdoh dinga eikou hi talhon a. Huhhingna camp. Tua hi project neokhat kigong chu ipi ham ti ahile, huhhingna camp counseling kiti hi, hiche lai GMFDI in akigong project khat chu ahi. April, June conduct pat ahin seitan, hichong chu tibukim lou ho, ngailut tibukim lou ho a khat. Chuteng le adang dang a jong hi plan seidoh theilou hung kigong ahi. Taona ijui jing diu ahi. Koi koma kiche masa dem ti hi, kakigot lai tau, kakigel lai tau ahi. Taona neijui uvin. Tuna Pathen la choi jat ni hoilai a camp a counseling kiche dem ti hi, taona neijui uvin. Seidoh theilou mun phabep ma jong hi tua kigel jing lai. Pathen hoilai iti phat a suhbulhit dem chu seidoh thei a umlou lai ahi. Kitao jing lai ahi. Na, hia chu Pathen in lhagao mang ding huhhing dinga eikou hi talhon a, mabana hi lhagao iti mat diu ham ti chu taona point. Anina ngailut huhhing camp hiche lai a um ding. November a um ding pa. Chuteng le Saturday teng le hiche lai a in noiya lhagao mang ding ho huhhingna dinga camp, counseling kibol ho, taonan geldoh ute na. Hicheng thum a ding chun taonan geldoh utin. Taochaina hi Pastor Ngamlun in mipi hetthei dingin hin nei intin, ibonchan la chu sao hitin, mipi bona taona iman diu ahi. Ipi la than vei. Lhagao Theng van vakhu nunnem ti hi. Velsem louvin ibonchan in Pathen vahchoi u hitin. Lhagao mang ho iti mat diu ham ti pa hi. Taonau hi sao te da chaina Pastor pan aman ding ahi. Hung leng kit in ka ngaijui. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Ngol lep louvin hung kit in lang. O, ka ngaiju ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai sin. Hin pui kit in lang, O Valpa Zion. Kipa lampi thenga. Ngaisin Pakai na lhatsah te. Atonsot lam ahai jun. Lei kelngoi chingten hin pui ding jou lou. Iti ahi diuvem Pakai. O, ka ngaiju ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai sin. Hin pui kit in lang, O Valpa Zion. Ibonchan Pathen anga nei tao utin. Nehemiah bangkul chimsa, namite lhagao mang ding atamtai tia Pathen in eikou nau geldoh ute sopite ho. Lhagao a ichimnau mun sapha dingin, tunin sopi le naote ho, lhagao mang ding ho, Pakai koma thum u hite. Gabriel vantil le eivil nau hi thil dang jeh ahipoi. O, lhagao mang ding ho huhhing a umna thei dinga tuna eiho hung vil uva, Pathen in lhagao mang ding natam behseh tauve, najat nanam sung uva ti geldoh u hite. Nangma insunga lhagao mang ding um nalai jeh em? Nahoubung sunga, nakho sunga, nasopi, na u nanao, lhagao mang ding um nalai jeh em? Pathen koma tao u hite. He Pa, lungset them Pathen, nei lungset nei ngailut teu Pakai, akidang e He Pa. O Pakai Pathen, lhagao mang ding ho Pakai kahuhdoh theina diuvin Pakai. Lungset them Pathen, in the name of Jesus. Pakai, He Pa. O lhagao mang dinga hinkho mang nalai te ho, lungthim sunga hin Pakai. He Pa, tahsan mona lungthim teu na Jesu min in kan kan uve. Pakai Pathen. He Pa, hiti hi jeh chun. He Pa, ahung lhung ding o, November a. He Pa, camp ding te ho jong Pakai nangma thisan in kan kan uve. Nangin Pakai, lhagao tampi hung ding ahung thei jeh. O, mitcho albai te, lhagao ngailu pa Pathen. Amaho ding, ti lhagao hi, nasatah in nalai ding ahi. Leiset a, tibup kim louva, penga, mitcho, ham albai ham, ulaken, kisuh hih louva penga, nangma anga, tibup kim, sela lhagao mo, ima, mitcho Pakai kilouva. Loupi hitam Pakai Pathen. O, hiche chomcha hi Pakai He Pa. Hijeh chun hiche camp ho jong Pakai, nangma koma kan dohsah le He Pa. Kajat kanam sunga Pakai lhagao mang ding tampi um in. Thang le thei jat chom chom, sum le pai, nei le gou jat chom chom keng uva. Thuphona, nakoma tahsan thei louva, hinkho mang ding tampi um. Hijeh chun Pakai Pathen, tunin Pakai, ipi ipi jongle Pakai, thuphon pa tu, Pakai, vannoi leiset chu hoijo hi hat jo am, hoijo hi dih jo am, Abraham anga kitem pa Pathen, keiho anga kitem pa Pathen, tuna Pakai hoijo kilhen ding u ham. He Pa, nangma tulai cha ni kichan pa, simi tu ni kya. Lungset them Pathen, hiti hijeh chun Pakai Pathen, o Pakai Pathen, He Pa, Saturday camp, counseling jong Pakai, kana chate jong sa, hung ding jouse lungthim Pakai, nangin, kon tomsa na koi a Pakai, lhagao a kichenna kanei theina diu nang ka ba nang nei koi Pakai. O, Abraham anga kitem pa Pathen nang kahi He Pa. Tuna keiho anga kitem pa Pathen nang kanei jeh in nang kathangvah uve. He Pa, hiti hijeh chun, na loupina, damna toh nangin Pakai. O, nangma thu ngai thei dingin nangma. Kakipah e Pa. Na phattheina kidang tah neichan uvin. Ka insung uva tuni chanin lungmong le lhamong in neikoi uvin. Pakai, gitlou engset kiphulah tona gam hijongle, gam leiset mun khat chabeh jong kanei nau aumpon. Ka nam miten ka in mun u jong Pakai, keiho a khat jong aum naipon. Hitobang phat laitah a nangma thu hinga kihil theina phat neipeh ho pi kidang kasa be. Na min loupi kathangvah e Pa. Tuni in jong kitup keichan program ho neisut jop piuvin, kachai diu ahitan. Keiho hatna vang hilou, na vanga kona hin chai kahinau chunga kabolkhel u, kaseikhel u neingaidam uvin. Chuna chung chonin ka Pathen, ka mukhu lampi diuva Pakai tohgon jat chom chom kinei ho, ka insung uva ka Pathen nanga lungkhat kahina diuva Pakai ahung kiphong lha ho, kimlou a he a kimlou a phongdoh hijongleveng, ka nam sung uva dinga lolhing tah le nangma nam mite neiso nau banjom le nangailutna chate neiso nau banjom a kalolhin thei teitei na diuvin adolchan phatthei neiboh peh un tin kahung tao jao in ahi. Chuna chung chon tun hung kikhendoh kit tauvin katin. Hitobang phat kahung kikhop kit kahseuvin, na loupina le na thilbol theinan neivop un lang, neimapui un lang, nangailutna neikan khom jing tauvin tin Pakai Jesu min kahung tao khom jaovin ahi. Pathen na mangcha e, praise the Lord, Pathen phatthei na boh hen. Hallelujah.